30 nacimientos de agua y un sendero con avistamiento de aves y contacto con una gran biodiversidad hacen parte de Agua Bonita, un predio del programa Turismo de Naturaleza para la Reserva Forestal Protectora Nacional del Río Guadalajara, apoyado por la CBC. En la vereda Alaska, zona rural de Uga, 1700 metros sobre el nivel del mar, hay una finca llamada Agua Bonita, que abarca un alto porcentaje de reserva forestal y protege alrededor de 30 nacimientos de agua. Allí se adecuó un sendero ambiental, que no solo ofrece el avistamiento de aves y el contacto con una fauna diversa, sino con un exuberante bosque. Es una finca que el 70% está en reserva de bosque y protegiendo muchos nacimientos de agua que alimentan la quebrada de la cual se alimenta el acueducto y se alimentan varios sitios turísticos que tienen balnearios. Entonces, por ese hecho, no se puede hacer ninguna labor agropecuaria en esos terrenos. Hay que dejarlo intocable como reserva. La CBC, a través del Programa Turismo de Naturaleza para la Reserva Forestal Protectora Nacional del Río Guadalajara, ha apoyado y ha sido fundamental implementando un modelo de autogestión turística que respeta el equilibrio ecológico. La corporación ha acompañado el proceso de este predio con el apoyo o ayuda para la implementación de un sendero, adecuación del mismo y señalización del mismo. Es un proceso que venimos realizando desde hace 2 años en esta zona y pues este predio ha sido uno de los beneficiarios. Bueno, aquí se logró ampliar el sendero, se logró también acomodar unos puentes, unos pasos que eran críticos. Era un camino que se ha utilizado como toda la vida por los habitantes de esa zona y viendo la vocación del espacio se decidió dejar el sendero para avistamiento de fauna, como aves y pues, fauna en general. Con estas adecuaciones, este predio abre sus puertas a los turistas para que visiten y disfruten un recorrido ecológico, con bellas cascadas y espacios armoniosos, una atracción que surgió del propósito de realizar actividades amigables con el medio ambiente.